Baik, kita sudah pun bersama di segmen Bisai Tatu yang berkonsep 90-10. Apa tu sebenarnya? Jadi pada misi kita akan dapat ketahui lebih lanjut bersama dengan narasumber kita, iaitu Yang Mulia Tuan Rusli Bujang, pakar motivasi kita pada hari ini. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Tuan? Alhamdulillah, bagus. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat Tuan. Alhamdulillah. Terima kasih ya, rampai pagi juga mengucapkan kepada Tuan sendiri kena berkesudian untuk terus bersama kita. Orang indah jemu-jemu untuk memberikan sumbangan ilmu sebetulnya kepada kami yang ada di studio dan juga kepada masyarakat lah yang pentingnya di luar sana. Wakaf ilmu. Wakaf ilmu. Alhamdulillah. Kita ni sudah berada di bulan Rajab, kemudian ke Syakban, Ramadan. Mengira hari saja lagi. Mengira hari saja lagi. Perlunya ada perkara-perkara baru yang perlu tadi dapat jadikan sebagai satu motivasi untuk memperbaiki kehidupan kita ya, untuk lebih sempurna dan lebih baik lagi lah. InsyaAllah. Baik, untuk segmen kita pada kali ini bertajuk konsep 90-10 ni Tuan. Cukup menarik bagi suspen juga. Apa sebenarnya kan Tuan? Jadi kita terus serahkan bersama dengan Tuan Rusli Bujang untuk mengongsikan apa yang dimaksudkan dengan konsep tersebut. Silakan. Terima kasih Muhammad. Alhamdulillah, pada pagi ini saya akan memperkatakan tentang konsep 90-10 ataupun yang lengkapnya itu konsep 90% lawan 10%. Bahkan sebenarnya sebelum itu ada lagi konsep 80-20. Tapi ternyata setelah dijalankannya idea ini, konsep ini, prinsip ini, rupanya ternyata lebih kecil lagi. Apa yang lebih kecil itu yang akan saya perkatakan ini, arti daripada 20 menjadi 20 menjadi 90 kepada 10 ini tadi. Ya, sebenarnya memperkatakan tentang itu, bahasa Inggerisnya itu dipanggilnya circle of concern, lingkaran keprihatinan ketani tentang kehidupan ketani dan tentang perasaan ketani, macam mana reaksi ketani tentang kadang-kadang contoh itulah. So ada tiga lingkaran-lingkaran itu tadi. Lingkaran concern ini apa yang ketani ingaukan apa yang ketani urikan. Benarkah perkara itu? Satu yang ketani urikan, yang ketani ingaukan. Ya, contohnya apa yang berlaku di Indonesia di Turki tentang malapetaka gempa bumi. So ketani atau ketani ingau macam mana kadang-kadang ni kalau terjadi di sekitar ketani pada sebagainya, nauzubillah. So tapi itu sudah memberikan keprihatinan ketani. Dan tani baru je habis tentang pandemik, peperangan di tempat lain, dan keadaan cuaca yang semakin tidak menentu dan sebagainya. So ini itulah kerisauan-kerisauan yang perkara-perkara yang kita ingaukan. Ini lingkaran yang pertama tu. Lingkaran di dalam itu ada pengaruh, dan perkara-perkara macam ini mungkin dipengaruhi oleh kalau pergaulan ketani bergaul dengan orang yang selalu bori misalnya, akan bori kita dijadinya tu. Ketani lihat dengan pengaruh-pengaruh itu dengan dan sebagainya lah, ada memberikan pengaruh berkawan-kawan ketani, persekitaran ketani dan sebagainya. Suatu lingkaran pengaruh. Dan tapi yang paling penting tentang 90-10 ini adalah lingkaran kontrol, kawalan itu. Bahawa dalam kehidupan ketani, bahwa semua 90% kejadian dalam dunia ini adalah sebenarnya dalam kawalan ketani. 10% saja yang indah. Tapi realitinya, kenyataannya dalam kehidupan ketani sehari-hari ini, ketani seolah-olah apa yang berlaku di sekitar ketani itu seolah ketani di luar daripada kawalan ketani atau anggapan ketani. Nah, kalau anggapan ketani macam ni, ini akan boleh menjejaskan kualiti kehidupan ketani sehari itu, akan menjejaskan pemikiran ketani, perasaan ketani, tingkah laku ketani. Sebabkan oleh keadaan-keadaan yang perasaan ketani, pikiran ketani tidak dapat mengawal. Tapi sudah dapat kalau saja kalau kita dapat memberikan tumpuan kepada aspek masa dan juga tenaga dan masa yang kita diluangkan itu menjurus kepada hal-hal yang positif, hal-hal yang boleh kita kawal tadi itu. Kenapa perkara ini penting? Pertama sebab ia akan menjadi satu bentuk mindset ketani untuk menghadapi apa jua cabaran, ujian yang kata dihadapi pada hari ini. Satu bentuk mindset. Kemudian yang keduanya, kalau ketani mempunyai mindset yang betul tadi, anggapan, prinsip yang betul tentang kehidupan ketani, insyaAllah akan meningkatkan produktiviti ketani dalam pekerjaan ketani. Dan akhir sekali itu yang juga tidak kurang penting itu, ini pun malar dia disebut di dalam pagi pun malar dia mendengar pada penyampai menyampaikan tentang kesejahteraan mental ketani. Okay? So, dan ini sangat penting sebenarnya. So dan insyaAllah kalau konsep 90-10 ini dapat kita pahami dengan baik, yang insyaAllah akan dapat mengurangkan uri ketani, kerisauan ketani tentang hal-hal yang belum tentu menjadi apa. Kemudian
perkara-perkara yang macam gempa bumi itu di luar daripada kawalan kita ni. Itu yang 90% ada tu, 10% satu tu. Itu boleh mengurangkan keriusan kita ni tu. Dan insya-Allah perkara-perkara ni boleh kita ni kembangkan kalau kita ni punya growth mindset yang betul lah. Growth mindset ni kita ni percaya bahawa kita ni sebenarnya dapat terus berkembang. Kemudian mempunyai makna dan dapat memaknai kehidupan kita ni dengan lebih baik lagi. So kemudian juga ada kurang pentingnya kalau kita ni punya limiting belief, kepercayaan-kepercayaan yang boleh menghalang kita ni untuk terus mencapai kemajuan. So itu yang saya cuba bayangan awal lah, apa sebenarnya konsep 90-10 itulah. Ya, jadi alhamdulillah ya, itu merupakan sebagai pembuka tirai kita dalam seri motivasi kita ini dan juga mukadimah yang begitu berguna pada kita. Jadi kita memahami akan 90-10 ini. Jadi Tuan, berdasarkan daripada penjelasan yang telah Tuan berikan ya sebentar tadi ya, saya rasa ianya ada berkait rapat dengan rukun iman yang keenam, iaitu percaya kepada qada dan qadar. Jadi macam mana pandangan Tuan sendiri secara peribadi? Betul-betul lah. Itu satu betul lah pertanyaan itu. Sebab perkara ini memang ada kaitan. Bahkan bila kita perkatakan perkara ini, konsep 90-10 pada aspek agama, ia lebih jauh lagi. Sedangkan tadi saya cuma katakan 90-10 ini cuma sekadar perbuatan kata ni. Tapi bila kita percaya kepada qadar atau apapun yang kita dibuat, baik 90-10% itu adalah tertakluk atau masuk dalam takdir, qada dan qadar Allah Ta'ala, Allah SWT. So bila kita berkata tentang qada dan qadar ini, pasal konsep pasal bahawanya baik dan buruk itu adalah semua daripada datangnya daripada Allah SWT macam itu. Cuma tadi ni disebabkan kita batasan kita ni sebagai manusia ni, kita ni seolah-olah kadang lupa adanya elemen-elemen kuasa Allah Ta'ala, campur tangan Allah Ta'ala di dalam takdir itu tadi. Sehingga kata ni punya persepsi tentang buruk dan baik itu bergantung arah kata ni. Bukan persepsi ketuhanan. Ini yang bahaya ni. Ini yang saya membawa, ada saya ingin buat demo. Macam mana persepsi kata ni yang kata ni fikir betul tadi, kadang-kadang membawa kata ni pada anggapan persepsi yang salah. Ni saya ada membawa. Tapi sebelum itu kadang nampak orang melihat jawapan kita, mungkin dia tutup terlebih dahulu buku kita. Jadi mudahlah untuk kita dapat menyaksikan secara di Kaca TV ya. Jadi pada bis kita untuk menyaksikannya mungkin dapat dijelaskan lebih lanjut lagi Tuan. Ini sebenarnya kertas kosong saja. Kertas kosong saya lipat dua. Ini tentang persepsinya, persepsi yang kata ni perasaan ni fikir betul lah. Saya akan menggunting kertas ini akan menjadi mengambil satu bentuk lah. Jadi kalau saya gunting ya dua-dua kan ya. Jadi kalau saya gunting ini secara logiknya ikut common sense bentuknya sama ataupun tidak. Sebab daripada yang sama. Sepatutnya sepatutnya sama kan, sebab daripada yang sama tadi kan. Ya. Nah, mudah-mudahan menjadi ya. Bismillah. Bismillah. Ya. Okey, coba. Tunggu dulu tu. Bismillah. Jadi. Okey kan daripada yang sama tadi kan saya perhatikan saya tunjukkan daripada yang sama sepatutnya sama kan coba perhatikan saya buka. Mana yang nampak lebih besar? Di bawah. Bawah. Okey, bawah kan? Saya ubah, yang bawah ni saya akan naikkan ke atas. Now yang di bawah sudah ke atas, di mana yang nampak lebih besar? Di bawah. Mesti di bawah. Kan? Betul. Ya. Tapi sebenarnya ia sama. Bentuk yang sama. Bentuk yang sama. Kenapa terjadi satu pasal persepsi kita tadi? Itu ni pandangan kita ni. Kadang-kadang banyak kali kita diberanggapan apa yang kita nilai itu sudah benar tu. Tapi sebenarnya belum tentu benar. Suatu Imam Al-Ghazali yang tahap-tahap keyakinan ini baginya ketiganya. Ainul yakin, pandangan mata. Itu baru yang pertama tu. Okay? Dan hari sekali itu hakul yakin. Ilmu yakin lagi, ilmu kita ni mengatakan dia benar. Contoh, bintang itu ada di langit. Tapi kalau ikut ilmu, belum tentu ada tu. Pasal cahaya bintang di langit yang paling dekat itu dah cahaya bintang 2 tahun lepas. Bersama dia masih ada hari ini belum tentu ada. Okay? Dan yang ketiga itu adalah hakul yakin. Tani yakin tahu, ni sebenarnya tidak benar. Tapi itu tu persepsi kita ni yang menjadikannya dia matching sense otak kata itu mengambil kesimpulan. Ya sebenarnya itu yang persepsi bahayanya. kita yang membezakan sebenarnya tu. Yes. So artinya persepsi kita itu yang membuatkan perkara itu macam itu. Persepsi itu artinya pandangan katanya. Pandangan katanya. Kita balik semula pada konsep qada dan qadar tadi ni. Sebenarnya Allah Taala itu buruk dan baik itu adalah datang daripada Allah Taala. Tapi oleh kerana persepsi kita ni, persepsi buruk misalnya, bila berlaku sakit misalnya, tadi ditimpa sakit.
apa anggap persepsi kita ni? Itu satu hal yang dia baik, kan? Tapi bagi orang menjual ubat, itu satu hal yang baik. Masa pandemik ni, satu keadaan yang buruk. Tapi orang yang menjual ubat jadi kaya raya yang menjual antivirus apa tu. Kemudian doktor yang perawat apa ni, indahlah doang happy, tapi itu untuk dapat doang kerja. So artinya itu baik sebenarnya Allah Taala tu bagi kita ni bergantung berbaik kita itu bergantung kepada persepsi kita ni. Tapi tahan yang mesti diluruskan di bawah semua qada dan qadar Allah Taala ni di sisi Allah SWT tu semua yang dibaginya kita ni sebenarnya baik. Semuanya baik, potensinya itu baik. Cuma persepsi yang kita ni yang kadang-kadang melihat perkara itu tidak baik. So ini yang ingin saya pasal. Ini yang sebenarnya ingin saya benar-benar saya kupas itu sebab ada kaitannya tadi tu. Betul lah kata tadi tu, ada kaitan sebenarnya konsep qada dan qadar tadi. 90% kejadian dalam dunia ni sebenarnya adalah dalam kawalan kita ni. 10% itu saja indah. Apa yang 10% itu insya-Allah akan tadi saya bincangkan lebih detail lagi lah. Baik, memang cukup menarik dengan konsep 90-10 ini, ada kaitannya juga dengan qada dan qadar. Kalau dilihat memang juga satu perkara tu bagi kita ni ia buruk tapi hakikatnya indah juga. Pernah juga saya mengenali seseorang kawan lah kalau dikatakan, katanya indah sampat ia mendapat barang atunya. Ia sebenarnya kan datang mengambil barang atu, tapi indah sampatnya. Rupanya nasib baik ia indah sampat disebabkan dibuka tempat atu rupanya ada binatang liar. Ular lah kalau dikatakan. Jadi dikhawatiri katanya kalau tah ia sempat mengambil mungkin ia akan dipatuk dan sebagainya. Jadi itu mungkin ada kaitannya dengan qada dan qadar. Dan berkaitan dengan 90-10 ini mungkin ada yang belum lagi benar-benar memahami tuan. Mungkin dapat dijelaskan lagi aplikasinya dalam kehidupan saya dan kita ini. Alright. Kali untuk sebagai contoh aplikasi lah, saya bawakan itulah macam satu senario yang mungkin terjadi mungkin saya anggap ya satu hal yang terjadi lah. So konsep ini sebenarnya ia boleh kita gunakan baik dalam kehidupan pribadi, dalam kehidupan pekerjaan, perniagaan kita ni. Bila kita dapat aplikasikan, insya-Allah ya kita ni keadaan itu akan menjadi lebih terkawal. Sebab bila keadaan itu tidak lagi jadi dapat kita dikawal, itu akan menjadi menjadi yang kita ni bidalah. Tidak bisa ya Pak. So ya satu konsep yang sangat insya-Allah akan sangat membantu dalam kehidupan, dalam perhubungan, dalam pengurusan masa dan sebagainya lah. So saya bawakan contoh itu. Satu contoh lah, ini pun contoh yang sangat menarik. Bayangkan saya lah pagi-pagi saya pagi-pagi pakai pakaian semata pakaian bekerja ni, dan tiba-tiba adalah anak ataupun peradian kalian gagas ni pasal mesti kasi dia datang awal. Adalah anak, peranak membawa minuman. Banyak minum dulu kopinya. Hitam, pekat, pelikat. Sesuatu yang hitam benar lah tu. Dan tiba-tiba masanya membawa tu, kopi itu tumpah ke baju. Apa reaksi kita ni masanya tumpah tu? So, kita ada dua senario boleh. Bayangkan dari konsep 90-10. Senario yang pertama ni, ia tidak dapat mengawal dirinya. 90% satu dia dapat mengawal. Tapi ingat tadi, sebenarnya 90% kejadian dalam dunia ini dapat kita dikawal. So, dia yang dapat mengawal ni, senarionya. Jadi tumpah, jadi dia marah. Mana boleh tumpah ninya, marahinya anaknya. Nyantel lagi kedatang nyantel lagi angkat minumannya. So ia feel down, ia demotivated, so memberikan kesan psikologikal kepada anak itu. Kemudian lepas itu datang mungkin pembantu rumah lah. Kenapa Pak? Kau pun sama tadinya. Esok balik ya. Habis terbabit lah. Terbabit lah. Balik. Datang lagi bininya kali. Jadi marah juga. Saya pun tadi juga kenapa boleh. Ada lagi pertengkaran kecil sama suami isteri. Lepas dalam keadaan marah-marahnya yang kawal itu ia bangkit daripada duduknya itu bersalin pakaian tapi masih lagi marah. Terus mengambil kunci drive dalam keadaan marah. So kalau marah laju tutup. Laju drive. So laju oleh kerana bandu laju. Kena tahan lagi oleh pula polis lagi tadi. Dia melanggar trafik lagi, warna hijau lagi. Lepas tu kena bubut lagi orang lagi, marahi lagi. So ia keadaan mengawal tadi. Jadi kan oleh kerana ia dapat mengawal tadi so macam-macam permasalahan tu timbul disebabkan oleh ia dapat mengawal ini tadi. So ataan yang mesti diingat tadi. Sebenarnya 90% kejadian tadi itu 90 that's big 90% sebenarnya dapat kita dikawal. So now tadi saya ubah senario-nya ni Now tadi seorang bapa yang efektif yang berkesan. Dia dapat mengawal perasaannya. Itu dibalik dalam rampai pagi yang mengatakan 90% dapat tadi kawalnya. So nak ia membimbingan ni. Okey, sama sinarnya ceritanya tumpah minumannya. So dia dapat So ia mau marahkah jadi apakah itu bergantung pada dirinya. So ia punya reaksi itu
Hendaklah cuma nak boleh tumpah tu gagas dia pakai next time hati-hati ya, yang memberikan pesanan yang baik saja. So ia pun anak tu akan belajar daripada kesilapannya tu, hati-hati akan datang bantunya apa mbak ya dapat tadi ini aninya. So sana bantu sama isteri pun nanti ada masih dalam keadaan yang baik. Ia drive bila tu bersalin pun berapa sampai saja. So the whole process tadi kan disebabkan dia dapat mengawal dirinya tu daripada yang marah-marah tadi mungkin makan masa setengah jam, tapi bila dia dapat mengawal dirinya tu cuma mengambil masa mungkin 5 minit sekali itu bertukar pakaian bersalin menjadi dan keadaan semuanya menjadi lebih terkawal. Baik, Tuan, ingin saya tanyakan ya, mungkin ada tadi bincang-bincang jawab Iskandar kita ni dalam kehidupan seharian kita ni contoh yang pertama seperti yang Tuan tadi, kejadiannya sekejap saja. Tapi bagaimana pula jika kejadian tersebut ia berpanjangan, ia mungkin ada kaitan dengan orang lain, mungkin tanggungjawab atau sebagainya. Ia batah perkara itu akan ada di dalam dirinya. Bagaimana ia akan mengawal? Adakah masih dapat diaplikasikan 90 sebelum berkenaan? Masih boleh sebenarnya. Sudah sebenarnya kita balik semula kepada mindset kita ni tadi. Jadi ambil perkara itu tadi ya. Kalau saya boleh macam mengambil contoh ada kenalan rupanya dia terpaksa menjaga ibunya yang ada mengalami demensia. Ada beberapa ingatannya itu mendatang menghilang apa mendatang. Jadi banyak orang kalau yang mempunyai kepahaman yang betul, salah konsep tadi ni, ia akan menganggap itu perkara itu jadi bebanannya. Ini perkara yang di luar daripada kawalannya. Kenapa cuma ni ya hilang ya? Padahal itu Allah Taala sebenarnya berikan peluang kepada dia itu adalah syurga di dunia sudah tu. Bilanya berbakti kepada orang tua macam itu, ni orang tuanya ni ya. Bila berbakti itu sebenarnya Allah sudah membaginya peluang untuk masuk syurga di sana. So kan itu sudah mengubah mindset yang pertama tadi. Jadi instead of diterima perkara itu, walaupun ia dalam tempoh yang berpanjangan jadi bebanan, ia akan mengubah mindsetnya itu tadi. Okeylah ia sakit ni tadi itu 10% saja yang di luar daripada kawalannya ni. Tapi 90% ni kita mulakan dengan growth mindset tadi, pikiran yang betul, persepsi yang betul. Ni syurga di dunia ni. So akan mengubah. Jadi akan menjadi dorongan kepadanya arahnya. So artinya 90% ni adalah bergantung arahnya untuk berbakti kepada orang tuanya. So artinya di sana luruskan mindsetnya, luruskan niat itu tadi insya-Allah walaupun dia berpanjangan dengan niat ni aku dapat mengawal diriku insya-Allah akan menjadi anak yang soleh yang berbakti. Ya. Jadi maksudnya dimulakan dengan paling penting adalah kesabaran mungkin ya Tuan. Betul. Daripada pengenalan baru kita ni dapat orang baik dapat mengawal minda kita ni kan yang 90 tadi kan untuk tadi jadikan ia jadi 90 dibanding dengan 10 hal yang mungkin sepele lah maksudnya. Jadi 90 lebih. So itu sebenarnya itu tu sebab tu dalam agama kita ni apapun yang menimpa kita ini dianggapnya sebagai musibah. Musibah ni kita ni saya beranggapan dalam konteks Melayu musibah ni selalunya kaitkan dengan hal yang buruk, tapi dalam bahasa Arab musibah tu satu hal yang neutral betul. Apa jua hal yang menimpa. So tapi persepsi kita ni yang mengubah baik dan buruk jadi tadi. Tapi sebenarnya awalnya itu tu. Tapi Allah Taala bagi kata ni, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hendak akan mengubah nasib satu kaum itu melainkan dia sendiri yang mengubahnya. So artinya Allah Taala tu bagi itu 90% sedia. Hendak tadi berapa persis berapa persen tapi itu Allah Taala tu berikan kata ni daya usaha kreativiti kita ni untuk mengubah keadaan itu. Tapi jangan beranggapan tadi mengubah sepenuhnya. Sebenarnya ada lagi sana elemen kuasa Allah Taala tadi. Ada wa ma tasyauna illa ayyasha-Allah. Bukan kita ni yang membuat itu sebenarnya. Sama itu ni ada satu kisah kisah menarik di zaman masa Nabi Allah itu Khadir sebutannya dalam Quran Khadir, Nabi Allah Khadir. Ya ada kan 3 insiden itu. Yang pertama perjumpaan yang pertama dibunuhnya anak itu. Insiden kedua perahu itu dilubanginya karam di laut. Dan yang ketiga ia mendirikan tiang, ada rumah. So setiap satu ada ceritanya itu bersama Nabi Allah Musa ya. So Nabi Musa ni bertanya, kenapa sambil yang melubangi perahu itu saja. Kenapa dilubanginya? Kan hal buruk tadi itu. So artinya kata ni menganggap buruk baik itu atau anggapan kata itu perkara yang buruk tapi ternyata Nabi Allah Khidir dia tahu sebab dia diberikan ilmu tentang perkara gaib macam ni. Mukjizat lah. Mukjizat
dia terpaksa dilubanginya pasal anak ni yang menyara indung bapanya banyak, suaminya ni menyara keluarganya banyak. Bila sampai ke laut Kelang, di sana ada lanun yang sedang menunggunya yang akan membunuh siapa saja yang di laut itu banyak. Sebab itu dikaramkannya tu, dilubanginya. Jadi dia dilubanginya ia dah sampai ke laut. Nah, so artinya tak sama macam cerita Muhammad tadi tu. Sebabkan ia dah sampai ke laut tadi tu, perkara tu ia dah dibunuh di laut itu. So artinya nah buruk dan baik itu sebenarnya persepsi kita ni, tapi Allah Ta'ala sebenarnya memberikan kita ni di sisi Allah Ta'ala apapun yang diberikannya kita ni sebenarnya satu hal yang baik sebenarnya untuk kita ni. Baik Tuan, mungkin sebagai seorang Islam atau seorang Muslim ya, bila kita menyebut mengenai dengan 90 ke 90-10 ini, apakah dapat disandarkan kepada amalan ada yang sering mengamalkan hasbunallah wa ni'mal wakil? Apakah ianya ada berkaitan dengan perkara tersebut, dengan amalan tersebut? Sebenarnya itulah yang tadi tu ya, sebenarnya bila amal-amal kalau yang macam konsep 90-an, yang ini konsep barat bah. So ia terhenti sehingga sini saja, setakat kekuatan manusia ini saja. Tapi kita ni yang cantiknya kita ni orang Islam ni, kita ni menggantungkan kekuatan itu ada lagi bah, kekuatan Allah SWT tadi. Walaupun 90% ni kita ni, walaupun tadi 90% itu zahirnya saya yang berbuat, tapi sebenarnya masih juga ada elemen-elemen Allah Taala itu yang menentukan. Ini yang dikatakan oleh siapa ni ya ada harta karunan ya bagi si ya bahawanya semua kejayaan yang dia punya masa zaman Nabi Allah Sulaiman sehingga namanya itu. Sebenarnya ia mempunyai kekayaan yang luar biasa bah. Jadi ya dengan sombongnya lah, ini kekayaan ini adalah hasil usahaku sendiri ninya. Sebenarnya bukan. Ia sezahirnya ia berbuat, tapi itu masih dalam ketentuan, dalam qada dan qadar Allah SWT tadi. Ayat itu tadi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jika Allah tolong. Jika Allah menolong. Itu semua itu adalah Allah yang sebenarnya menentukan apa. Itu dah kalau anunya itu macam itu kita ni sudah menyandarkan segala-galanya ni pergantungan kepada ni Allah, kepada Allah Taala. Itu yang cantiknya lah. Kalau kita ni masih lagi aku dapat besar, aku sihat tadi sebabkan usaha kata minum ubat, itu belum lagi. Jadi kalau yang dalamnya tu jadi segi agama sebenarnya semuanya ini adalah disebabkan daripada Allah SWT sendiri. Ini usaha kita ni sebab itu yang di surah Allah tu jangan terlalu memikirkannya hal takdir kalau hajat maksudnya sudah ditentukannya bah. Macam seorang anak anak baby anak dah minta Allah ya keperluannya tu ia belum dapat apa kan, dia belum dapat meminta, menangis saja taunya. Tapi seorang ibu yang lebih tahu tu apa ya, sebelumnya ia meminta, ia lapar kata. Sebelum meminta ibunya sudah tahu, yang menjaga dia sudah tahu apa yang perlu disediakan untuk dia. Dia yang meminta bah. Ya sebab ia sudah tahu. Nah, arti sama juga kita ni tu, apapun kehidupan kita ni sebenarnya Allah Taala sudah tahu apa yang baik untuk kita ni. Tanpa kita minta ia pun akan membagi. Tapi tentu kata disuruhnya berusaha untuk memperbaiki kehidupan kita ni. Baik, jadi tuan ya, konsep 90-10 satu konsep yang cukup menarik dan perlu kita ni jadikan bahan renungan. Jadi sebagai rumusannya tuan, untuk terakhir kalinya silakan. Alright, sebagai rumusan lah, sebenarnya ada saya mau tuntut adalah beberapa contoh lah yang di luar daripada kawalan kita ni ya, area beyond control. This is ABC kita ni. Pertama tu contohnya apa pikiran orang arah kata ni, terhadap kata ni. Macam mana orang melihat kata ni. Dia dapat dia tu mengubah tu. Ia suka kata dia tu pun. Dia dapat ni mengubah. Dan macam mana apa pikiran orang dan sebagainya. Ini adalah hal-hal yang macam mana orang melayan kata ni, melihat kata ni, suka kata ni ataupun dia atau di luar daripada kawalan kata ni. Tapi sebenarnya apa yang dapat tadi kawal adalah perasaan kata ni sendiri. Orang marah arah kata ni. Adakah kata ni merasa lepas tu feel down? It's up to you. Sebenarnya 90 dapat tadi kau bapa gua kalau yang marah itu halnya yang mungkin dia dapat mengawal dirinya. Aku dapat mengawal diriku. Aku tahu siapa kadaku. Macam itu. So artinya kan sebagai rumusnya itu sebenarnya semua kejadian dalam dunia 90% yang berlaku ke arah kata ni itu sebenarnya dapat kita kawal. Ia bergantung kepada macam mana kata ni menunjukkan reaksi kata ni. 10% satu tadi 10% satu saja indah. Yang 10-nya apa tadi? Hujan lebat kita mencuci kereta, jadi basah lah, marah kata ni dengan keadaan hujan. Atau dapat tadi kawal hujan itu. Tapi dapat tadi kawal itu diri kata ni. Macam mana kata ni menyikapi keadaan itu. Jadi dia mengetahui keadaan ni, bila kata ni sudah tahu bahawa 90% satu bergantung sikap kata ni, cara kata ni memaknai kehidupan ni, reaksi kata ni. So insya-Allah kehidupan tanya akan menjadi lebih terkawal insya-Allah. Mudah-mudahan itu yang kita harapkan. Sebuah kehidupan yang bahagia itu semua menjadi impian setiap insan ya, mudah-mudahan ya. Betul. Baik, alhamdulillah dengan adanya perkongsian yang telah pun dibawakan oleh pakar motivasi kita itu bersama dengan Tuan Rosli Bujang pada pagi ini, mudah-mudahan memberi manfaat kepada diri kita. Jadi sampai pagi mengucapkan jutaan terima kasih kepada Tuan Yang Mulia Tuan Rosli kerana berkesudian bersama kita pada pagi ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya.